Wow, Anel! Isa pa, isa pa. Ikaw, gift-gift. Anel, blow. Blow, Anel, blow. Anel, blow. Bayan mo siya, bayan mo. Okay mo. Blow, dali. Laksa mo, Anel, laksa mo. Namatay na. Bakit hindi niyo tinawag si ano? Dali. Anel, blow. Si ano nga? Si Maya. Ay, oo. Pagdating ni Jonelle, pasundo sa ano. Nasaan na si Janelle? Nagbabasketball. Bayan mo siya. Ganun dali. Anel, blow. Blow. Anel, blow. Hindi. Laksa Gusto mo na mag-blow eh. Tatay mo para pasamahin. Tignan mo yung uso. Kunan niyo yung uso gumagano'n. Dali, ganun. O, dali. Anel, ganun, o. Anel, blow ka, dali. Anel. Nainip yung O sige, si Kuya Lay na lang mag-blow. Kuya Lay, happy birthday. Dali. Sabay. 1, 2, 3, blow! Wah! Gusto niya yung sabay-sabay. Ang kulit eh. No? Palakpakan naman, o. Happy birthday, Anel! Oh, happy birthday, Jeff! Happy birthday, Lay! Walang yan. Happy birthday eh! Patay ka natin. Hulog ka, baby, ah. Oh, kain na tayo. Kain na.